Оньюлар тулалла харгиере юхеблюлах тохтара бүттүн сүрбеси сүблөйдэх манчар оньюларын көрсөрү турулхаллар. Билген улуу сүрүн сыйла улахан тутулары кемигер үлэга киллери, терехин сүрүн чахыдылықта стадионун тутута салганар. Үлэхамыдан Василена Федотова билисте. Агаяр командира тугар хагасыпт киен юрга манчар бахалы ютуатыгар сүрбеси тугулунутулар спортивный оньюлар гаранан. Киен Конг стадион элбақ кайсқалақ спортивный киен оны үст түгінші кейлорон көрі трибуната жәндіген тағыстылар. Трибунаң олар бұрайыға икке түттен сүйілі Сайынын мұныл хантерәхінерге көрі әчілер олар оқтыра. Онтан күхінін трибуны хетчі ғасманеш болан арасырықтар ұйдылы оқтыра. Там основное спортивное покрытие. Беговая дорожка, вон на футбольное поле покрытие. -то. Вон на электронное табло. Материалы келелера кетахеллер. Олкерля она чайхин кра по мелочам, мин рабочем порядке оңалла тұралар. Биркенге болыхан тұтуны 30 тимнен қатшыйға кәккі қағартық сасыл жабыттыра. Білігін ол туаратылан 30 тар дүлеті сағаланна. Анал бригада остол болар бәлемнер. Ол трансформаторда мандык командинеде мандык парамаран бұнытыраға кері, освещение кені. Ол аттар опораларын сері айдалар. Демер, светильниктен арттанар, жағын өлдәдар. Оны там резе мастар бұдын, опоралар бұдын тұрыр оқпыр. Оттан сип тардыда кері. Онтан әлбақ қайысқалағы спортивный кенге тетей сетеметар дылынна. Исеттігер саланы қосторғар арар үлі барар. Сотору кеменен аны түніктері олыр дұқтара. Пазарны емкастар тұрдылар. Факел үлеті оңалды тұрар. Пока бұл сирге бетонны үлелері үлелемекі тұрарлар. Фасадынай онна утепление үлеті бүтенерер деқап. Туту материалы білгенде кәлі тұрар. Бұлан бұғытынан бәсі еңіп тұтуғат дере, бары естес үлеті бүтен бастығы тұрғытан көрір күріқті елер ұтылдықтыра. Василина Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениеті, ЮХБ.